sa atong langdon nga gobernador, mag-ibon ng kagas, sa tanan mga kauban niya sa buhat, sa mga kauban, sa medical team, sa mga doctors, mga nurses, sa tanan nga niya karon ni tambon ni medical mission gikan sa probinsya. Salamat ka inyo sa inyong pagtambo o dako kay ni natong pasalamat gikan sa probinsya din sila nangatag nato o assistance sa atong panglawas kay kini makatabang gid kanato o welcome sa tanan nga niya karon ni tambo labi na gyud sa atong medical team nga gikan sa probinsya sa Davao del Sur. Welcome o malabong buntag sa tanan. I love Davao del Sur, maanyag nga paraiso. Sa katawhan ning lalawigan, ikaw ang garbo. Mag-ibay, magsadya kita sa kalambuan. Sa ulugon ang Bulawanong katuigan. I love Davao del Sur. Sanang labay panahon ang kasaysayan maulugon. Puno sa paglaon ang katawhan masaligon. Kakugi sa panginabuhi o pagpaningkamot. Kauswa